Ass-a ferḥeɣ yes-wen. Ccix ameqqran lwali, awal-inu a bab n lxir, zzyara ɣur-k d leɛmali. D tameɣra n Lɛid Remḍan, i yefreḥ uẓawali. Allah yefreḥ-as yebɣa-d lxir. Ccix ameqqran, Dɣa cekkreɣ Bali Media TV i d-yusan ar ɣur-neɣ, ad tt-snimreɣ, axaṭer tefka-d asurif, ula d nettat tefka-d lmeǧhud. Grand, grand remerciement i le public i d-yerzan ar ass-agini. Ad s-iniɣ tanemmirt-nwen, yeɛṭiken ṣṣeḥḥa mi d-terzam s lketṛa. Ad snimreɣ udus n tẓuri d yidles n Montréal, deg uqerruy-is Yusef d Karim akked Yasin, akked Salim, le graphiste bien sûr. Je remercie tout l'orchestre qui m'a accompagné. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen d tameqqrant, u ad sen-iniɣ i widak i yuɣalen, widak i yuɣalen, parce que la salle ass-agi-nni teččur, Allah ibarek, wid i yuɣalen ad sen-iniɣ semmeḥt-iyi, semmeḥt-iyi. Tikkelt nniḍen ad naweḍ, ad d-taɣem ncallah les billets-nwen à l'avance, ad tilim deg imezwura. Ad wen-d-iniɣ semḥut-iyi aṭas, aṭas. Cekkreɣ aṭas, aṭas. Le spectacle, il était vraiment réussi. cekkreɣ les sponsors-nneɣ, les organisateurs-nneɣ, l'orchestre irkelli, notre chère animatrice Amel, wid akk i d-yerzan ass-agi ar dagini, yeɛṭiken ṣṣeḥḥa, ad ken-snimreɣ. Aḥmed, aql-it lɣaci dihin, mačči dagi. Iṣeḥḥa. Allez, Ahmed, c'est ton anniversaire. Joyeux anniversaire à toi, Ahmed. Amulli ameggaz, Ahmed. Amulli ameggaz. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Ryan. Happy birthday to you. Aql-aɣ newweḍ ɣer taggara n tmeɣra-agi d-yeḍran ass-agi di le théâtre Le Château. S lferḥ d ameqqran i d-rziɣ ɣer dagi, nesɛedda-t akken i iwata, nesɛedda-t dans de très très belles conditions. Yeɛṭiken ṣṣeḥḥa, ad ken-snimreɣ, ad wen-fkeɣ ttiɛad i wass nniḍen. Tanemmirt-nwen. Tagi d tajmilt i tlawin i merra, ladɣa tameṭṭut taqbaylit akken d-tenna Zedgina Amal, ad tt-snimreɣ aṭas. Amal diɣen ur tt-tettuɣ ara. Iḍelli teɛreḍ-iyi-d s axxam-is, kecmeɣ s axxam-is. Amal, merci beaucoup, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa.